Tassa aamma nioriaruni oqaluttuassaaq pissanganaq. Aamma puiunaatsorsivoq. Tassa. Angusarissaaqaat assut. Sarfangaatsiartunnga. Uanga isinni. Aallipallassinnaassaanga 2 minuttitsinni. Taava tippimi aallilaarluni. Tassalu massakkut atoreerpaat Kunilaasianni. Tassa tulliullutik aallartussat angutit 7-14 ukiullit naatsumut paarrutissallutik piareersarput. Taakku amerliarput arpataagulaassavakka Marco Rasmussen, Qaqortoq, Kasper Kjeld Nielsen, Sisimiut, Nukannguaq Enoksen, Sisimiut, Sidney Tobiassenlu, Randi Sivertsen Sindal, Sisimiut, Miki Kofod, Qaqortoq, Jakob Tobiassenlu, Tassa maanna KNAT-imi Qaannamut Unammersuarni 2025 naatsumik paarrunneq maannakkut angutinit piareersaleruttorput. Maanilu sila anorsaaqqilaarpoq. Aatsaat innarni sanilliullugu. Piareersaleruttorput. Angutit inersimasut 20-ni 34 ukiullit unamminissaminnut. Marco Rasmussen, Qaqortoq. Kasper Galsø Nielsen, Sisimiut. Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Sydney Tobiassen, Nuuk. Heini Sivertsen Biilmann, Sisimiut. Miki Kofod, Qaqortoq. Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Christian David Josefsen, Nuuk. Inusiaq Ani A. Inusiaq A. Olsen, Ilulissat. Martin-Nguaq Brandt, Sisimiut. Nuka Iluk Svendsen, Ilulissat. Angutimik Jakobsen, Qaqortoq. Angutimik Jakobsen, Qaqortoq. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Per Poulsen, Nuuk. Annika Lundblad, Sisimiut. Paul Weiss, Nuuk. Kununnguaq Davidsen, Sisimiut. Kiisalu Nukannguaq Knudsen, Sisimiut. Yes. Marco Rasmussenimik taannginnamiuk uani. Allanngulaarnikuusimasinnaapput. Aa. Marcortaqarpoq. Startnummer 86. Takuara ilaasa. Aap. Aajuna Marco. Aa. Taannaasora. Ingerlaarfigissavarsi 5,8 kilometer. Qassinngooq? Taanna aatsaannguaq ingerlaarfiusoq ingerlaarfigissavaa. Aa. Aa, tamatumuuna immaqa minutsilersuut aallartikkakku. Takuniarlugu qanoq innerunersoq. Fem, fire, tre, to, en, aallarniaritsi! Yes, aallakaapput. Aallakaapput. Angutit inersimasut 20.39 ukiullit. Unammersuarniarput. Aallasalluaqaat. Assa. Aallarluataavissoq. Aallarluataaqaat. Ja, aatsaat taava erneqartoq immaqa uteqqipallalaarukkit. Ja. Marco Rasmussen, Qaqortoq. Jesper Karlsø Nielsen, Sisimiut. Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Sinni Tobiassen, Nuumminngaanniit. Heini Sivertsen Biilmann, Sisimiut. Miki Kofod, Qaqortoq. Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Carl Peter Jonathansen, taanna ilaanngilaq. Aap. Christian David Josefsen, Nuuk. Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Maasinnguaq Brandt, Sisimiut. Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. Angutivik Jakobsen, Qaqortoq. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Per Poulsen, Nuuk. Angerla Lundblad, Sisimiut. Karl Kleist, Nuuk. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Nukannguaq Knudsen, Sisimiut. Tassa taakku unammipput. Aallarluarput. Taamaappoq, soorlu aamma qatsuumisoq. Ila anoraasualeriasaarnera soorlu peeriasaartoq. Aa, taakkua ungasinnerulaartussaapput angutit inersimasut. Imaattumik, atortorissaarutitsinni ingerlaarfissaat nuisissinnaavarput sportitimi. Taava naatsumut ingerlaartoqarnerani 20.9.34 Nuuk kingulliit angutit ingerlaarfissaat. Unaana. Angutit. Aapinga. Aana. Avasinnerulaarpoq. Qujanartumillu qatsuuminerunikuulluni. Taakkua Qeqertarmiut tikinngilaarlugit uiarfissaqarput. Aa. Arra, una. Aap. Aajuna. Ingerlaarfissaat. Qiteruteqqanera aamma suli kittoraatinngillat takusinnaasavut malillugit TV-kkut. Uani aamma aallartuni alutornartuni peqarpoq. Una ingerlaarfissaat eqqarsaatigissagaanni qujanartumik qatsoriasaarami manissuinnanngorluni. Peqarpoq aajuna Sisimiormiut angut. Aatsaannguaq ikisalersoq. Akkutaqarpoq. Imminut illersorniarluni tassa aamma taamatut. Pakkutalerluni ingerlaaqataavoq. Pania aamma unamminikuugami. Siulittaasup aqqaluaa. Sisimiuni peqatigiiffiup siulittaasuata aqqaluarivaa una pakkutalik. Pikkoreqaaq. Sappi. Taava. Takusinnaasavut uku TV-mi. Kittoraakkiartuarusaarpasipput. Ilisarisinnaasanni normui ersernerlulaaramik. Aana Kunuunnguaq assilissami ersittoq uani. Startnummer. Naamik. Startliste. Aana. Una titalaarlugu ilaanngitsoq. Maammappaa titariinnginnerani. Marluugami. Aamma allamik takusinnaasatsinni Qanorooq aana siuttunngorsimavoq Ujarneq Tobiassen, startnummer 94. Silavariartornermini. Ingerlanerippasippoq. Malitsigiinnarlugu Kunuunnguaq, Kunuunnguaq Davidsen. Umiatsiaminngaanniit assilisaammat nuanni. Aamma soorlu maninnerorpasittoq massakkut. Aalalaarpormi. Aalangaatsialaaleraluarami. Kittoraakkiartorneri malunnarput. Uani aamma pissanganassaaq sangusut imaluunniit uiarfissat qanoq issaneraat. Taavalu taanna uiarfissaq aamma taamatulli manitsiginersoq. Kisianni soorlu tamarsuarmi taama qatsoriasaalersoq. Manisseriasaapiloorsimavoq. Designerniit imaattornerani sanilliullugu. Imaluunniit suli aalalaaraluarpoq kisianni isikkuatigut. Taava. Ulimukarnaa suli tamakkinngikkaluarpoq. Kisianni manissitippasippaa ulimukaavata. Ulikkiartornerata. Una ammanersamut maannakkut perpasipput. Ammanerugami. Naa. Imartaa una. Qaputtaa aamma tallingaatsiarsimavoq. Qappiortortaa una. Avangarujuk. Taava. Startlistimi una normui alanngaartalerusukkaluarlugit isigigaluariga una ungasilaarnermi assilisaq. Angallammi. Malunnarpoq tassa angallatit assilinerani ila aalanera. Taava, kisianni ajunngilaq. Ersipput aamma timmusaappata takusinnaakutsuulissavagut. Aana assilissap, Aappaluttumik kiatilik Per aamma siullermeersoq. Nuumminngaanniit peqataasoq Peeri. Per Poulsen. 104. Startnummer 104, ja, taannaavoq. Peeri. Taava Ujarneq sumut killippa? Qaarsortarmiut tungaanut. Aallorliat nalaani una assilisaq. Tassa tamakkerlugu tarrissimapput. Tassa. Anoraa nikeralaarnermik. Aamma suiallaqqilereerpoq. Taava. Ingerlaarluarpummi. Umiatsiaaraq siuttoq. Malissiulaarpoq. Imminut taamarsuaq soorlu sanilereerfarinngillat. Kisianni saneraaninngaanniit assilineqartuuppata aamma takuneqarsinnaassagaluarpoq immaqa ilai imminnut naligiingajattut, ilai maliinnangajattut. Immaqa assiliissutip takutissinnaalissavaa erniinnannguaq. Tassa uanga qanoq-ilissisimasoqarnersoq. Uiarfeqalligaangat saneraani takusinnaanngoqqittarpagut. Anorasuaq sakkortuleriasaarpoq. Kaa. Angallammi. Assat malunnarpoq. Aalasupilu. Aalasuuvoq. Taamaattumik akuilisaqartussaapput. Unammisut tamarmik amermik. Taava akuilisaq iluaqutaavoq erngup isaannginnissaanut qaannat iluanut. Taava massakkut tassa qaartittaaraluarlutilluunniit imaattoq akuilisaa ujatsiuteqarsimappat imminut illersorsinnaanermut aamma ilaavoq. Ja, takuneqarsinnaappoq qanoq ima aalatigisut. Nukannguaq. Nukannguaq Enoksen unippallappoq. Aana. Aamma sakkortulaarunarpoq. Nutaanoq qanoq issanersoq aamma pissanganassaaq. Nutaartaqarmata. Uku siaaqqangaatsiarput taamaammat missingersoruminaapput suli. Qanoq ingerlanersut. Anoraat nuingamitigut. Taakani qanorli. Aana gummibådi ikaarpoq immaqa paarsaminnik agguataarnilerput ammanermut pigamik. Miki Kofod. Qaqortoq. Aamma uniinnartaluppoq. Tassa. Aalalaartukasiuvoq. Taava takusinnaasagut qalipaatai aallaavigalugit ilisariniarsinnaavagut aamma. Aana. Aappillertarpasippoq. Qaqortumi qajalik. Kujallioriarami. Aamma umiatsiaqqat nalaaniittoq Qaqortumi qajaqariarami. Annoraavattali taava aappaluttuarpasippoq Kujalliup. Uiarfissaa napparutitalik puttaqut ersilerpoq. Assa aalalaartukasiuvoq. Assut. Kisianni ingerlalluarpaseqqaat. Tassani aamma nillortuunnginnissaq. Immaqalu aamma ilai qilalersinnaallutik, panertoorsinnaallutik. Niusoqarpoq aajuna. Immaqami taanna uniinnartoq. Startnummer. Mikinnguaq. Miki Kofod. 102. Jorpasip. 92. Angutivik Jakobsen. Suli oqaatigineqanngilaq kisianni ukunani. Akorliunngikkukku. Kisianni. Miki Kofod 92-iuvoq. Qujanartumik ukua normukkaajugami. Ungasilaartumik takuneqarsinnaallutik. Ataqatigiissaarisut taalerunnarsivaa qanoq inissisimasoqarnersoq uiaatilerpata. Marluinnarnik kisitsitalimmik pingasut. Kunuunnguarlu ujarnerlu imminut qanillerpasikkamik. Qaqortormiut. Maaniittoqaruni. Uniinnartoq Angutivik Jakobsen. Maanga, ja, tassa taanna 102. Orneqataata. Piareersimaffigilaartariaqarpaat. Umiatsiaat uiaaffissakkut. Uiarpoq. Tassa uniinnarlutik, uniinnarnikkut akiukkamikkit, piareersimasoqartuuguni unammisut angerlagamik umiatsiaaqqat avammukartinniassammata. Aana. Tassa. Peri. Perpoq. Aamma aatsaat misiligisuugami tupinnanngilaq aalaqalunilu. Sarfaqalunilu. Aallarpummi. Sapeeqqaat. Ipummut. Uiartoq siulleq, uiarpoq, qernertumik qajalik, immaqa suli ujarneq. Aalasuuvoq. Kaassalivoq. Kaannaq. Timmut. Tassa ujarneq. Aammalu nalunaarutigaaq startnummer 100, Nuka Inuk Svendsen, uniinnartoq. Soorlumi Kunuunnguaq tulliulluni uiaakkiartortoq. Kaassalisarpaat. Tassa. Ila immaqa ilungersunarnerpaaffiata nalinginnguatsiarpaat taassuma nalaa. Suu. Kunuunnguup tullii kikkuunersoq aamma pissangami. Oqalugivissapput. Uiarfissaappaa suatungaanut nuissaa immaqaana. Kinguuvoq ila. Aap. Qaqortumi. Naak, qanorniittoq qajaa? Qaqortoq. Qaqortoq. Ikioriartussavaammi. Aalanermik. Naa suli ikiorpaat, ikiuilerpaat. Qaarnermik. Sarfassaqalunilu. Ari uiagassakkut uiarpasippoq. Ari Josefsen. Normuersinngikkaluarpoq kisianni Taannaarpasikkami. Paariaasaa. Ajuku. Siulliit pingasuut. Startnummer 86, Marco Rasmussen, aamma ulippassapput. Aa, Marco una kingusoorsimasoq. Kingunikoq. Aa. Naluara kingunikuunersoq kisianni kinusooqattaartoqarami. Aa, aa. 86. Aalaqigamimi aamma. Assut. Ilai nuannisassapput. Ilai pikkusussapput. Tassa taakkua aamma pingaartitsisartut angutit qajaqassallutik namminneq iluarisaminnik isummaminnut timiminnullu naleqqussakkamik. Taava ukiut tamaasa immaqa ilai qajartaartarput. Nutarterluguluunniit, allannguallalaarluguluunniit qajarisartik. Aamma timimikkut inerikkiartortortai oqimaallisaramik. Allannguuteerannguit tamarmik. Aamma ila qajartik iluarisimaarunikkut. Tassami aamma angorusutatsik. Angusinnaanerulertarpaat. Una Ujarnerup tununnguaniittoq qaqortuunnginnami qajaa. Taava ingumiatsiaqqamut qaninnerusoq. Soorlumi sinniiusinnaasuinnaq Ujarnerup tunukannianiittoq assilissammat. Sinnii qajaa kajortuugami. Sukkulaajusaq. Aha. Qaqunnginnami. Kunuunnguaq aamma malinnippoq. Immaqa kujasinnerusukkut ingerlasimagami ersinngitsoq. Malunnarpoq ilaatigut inissisimanini Ujarnerup aaqqittaraa. Aammalu nalunaarput startnummer 109, Nukannguaq Knudsen, Sisimiut, uniinnarpoq. Aamma nillersorsuakkoortoq. Una sunaana sungaarujuttuinnarsuugami atsiaqqat nalaatigoortoq. Tupinnanngitsumik paarsilluarpoq umiatsiaqqat aamma. Aqqaneq-marluullutik maannakkut. Aqqaneq-marluunnguatsiarput. Ja. Suli maanngaanniit isaannarmik ersilinngillat. Taama avasitsigipput. Kisianni nuinngajaliivippassuk. Assa, aala. Unammillernarivissorlugu taamaannerani ingerlalluartarsimaguni aamma tassa imminut ajugaaffigisimaarneq annertooq. Apuukkaannilu. Ja. Aamma ukunani taaneqarsinnaavoq 20.39 ukiulinni qinnuteqarlutik peqataapput ilai assaasarfangaarmajunni tamannguaraluarluni nikippasik. Qinnuteqartarput. Kunuunnguaq qinnuteqarnikuuvoq utoqqasaaniissinnaagaluarluni. Imaluunniit inersimasut angajulliit. Imminnut taasarput. Taava aamma Sinni qinnuteqarnikuuvoq 20.39 ukiulinni. Aatsaat aappaagu taanna 20-liisussaagami qinnuteqarnikkut 20.39 ukiulinni peqataapput. Qinnuteqartut akueritikkajuttarput imaluunniit? Tassa qinnuteqaruni piffissaanerani akuerisaasarput. Nalunaarnermi taakkua pisarput. Taava nalunaarutigisarpaat maaji qeqqani unamminiaruni unammissutit sorliit taavalu ukioqatigiikkaat sorliit. Aha, aana. Ujarneq. Sarfangaatsiarpoq. Sorpoq. Qiimarpaseqaarli isikkua. Soorlu taama uanga isigalugu. Tassa umiatsiaartartut pinngitsaarsinnaanngisagut qujanavipput ikiuummata massakkut takusinnaavarput qanoq ornigutipallikkajuttarput ikiuereernikut. Tassa tulaasseriarlutik uteqqipallattarput paarsiartoqqillutillu. Aana, Qaananik usisoq ikiorneqarsinnaaguni. Tassuli ungasialaarput. Maannamut minutsit 30 ingerlareerpaat. Aanalu ilisimatinneqarpugut 108, Kunuunnguaq Davidsen, kingugaluarluni ingerlaqqittoq. Kunuunnguaq kinngusoorsimagaluarluni ingerlaqqissimavoq. Tassami aalaqigamik. Mallerlunilu. Imaluunniit sarfarlunilu. Taava aajuna assilissami nuivoq Sinni Tobiassen. Ujarnerup nukaa. Unittoqaalunnikuummat. Maani ikusimasatsitut takusuni ingerlaarput, Jesper Carlsen. Nikingalaarput. Sinni Tobiassenip, Aana Sivertsen Biilmann, Sisimiut, Ujarneq Tobiassenip, Christian David Josefsenip, Anorasualerami. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Qiianarsilaalerpoq. Tippimi pajutsissinnaavutit, pajutissavakkit. Noqikkaluarakku oqarnaveersaallugu. Qiianarnermi uulikulaarnalaarami aali oqorsaqqalluta. Tassa aamma oqorsaqqareeraluarlu. Suerami. Aa, aamma issiangatta. Suu. Nikorfalluni aatsaat uunga peqqammertut nikorfagama aamma iluaqutaagaluarpoq. Nikuikkama taavalu kimmut marserlunga. Umiatsiaat siuttuusoq umiarsuup killingatigut isigisinnaalersimavara. Aa. Immaqa sivitsunngitsoq. Uaninnguami ilissapput. Taava suli Ujarneq siuttoorpasippoq. Ane Kaj Kleist. Startnummer 105. Aamma ingerlaarpoq. Tassami ingerlaarsuarpoq. Kakkaak uani isaannatsinnilluunniit ersaritsigisoq. Ujarnerup ingerlaarnini allanngorpoq. Soorlumi ilalaarsimagaa imaattumik. Aa. Sarfarnersuata nalaaniikkami, imaluunniit aalanersuata nalaaniikkami. Assoroorpasikkaluarluni nikeriartarnera. Aammami saavaninngaanniit assilineqarami. Nalunalaarami. Assiinnartigu. Taava assi tullia. 91. Aa, Ari. Ariussaaq. Aa, naa. Aina Sivertsen Biilmann. Aa. Tuukkannanniuttun apuuttussaq siulleq taarpaluppaat. Ersippoq. Aa. Ersilerpoq. Kuntsaanaaminngaanniit nikuikkaanni ersilerami. Apuunnissaminut. Sivisuinnaarpasippoq apuunnissaanut. 34 minutsit maannamut ingerlareerput. Ingerlalluaqaat taama. Suu. Marsuaq aalatigigaluartoq. Isiginnaartut nuannivipput. Uanngaanniit takusinnaanngikkaluarlugit ilanngullugit qiimmattarput. Tassa aamma isiginnaariaq aamma ikani akiani. Naariarput. Nuannisarpoq. Naa. Iluaqqinngaanniit ingerlavoq. Suu. Tamassa qulakkiilerpaa naatsumajualluni. Aajana issiavinnuivoq tassa. Apuulluinnalerpoq. Ujarneq Tobiassen. Nummer 1. Naatsumut angutini 20.39 ukiulinni. Apuulluinnarpoq. Yeah. Apuuppoq. Kingumut qiviarpit. Taava 36 minutsit missaanni atorpai. Kingumut qiviarpai. Tullia. Tullia sumut killinnersoq takuniarlugu. Startnummer 94. Kissaqqippunga uanga. Aa, ajunngilaq, illit atorniaruk aamma uanga. Kissalerpunga. Aa. Nikorfalaarama iluaqutaavoq. Apuunniutilerpasipput tulliit marluk. Aa. Kunuunnguarlu sinniiorpasipporlu. Kunuunnguaq Qaqortumik aajuna qajaqarpoq. Avannarliuvoq, Kujalliuvoq sinni, soorlumi. Aappaa Inutsiaq A. Olsenior. Nguatsiarpoq. Aa. Naa, atagooq. Aammi, uku apuunniutilersut kikkuuppat. Aa, Kunuunnguanngilaa. Startnummer qassiuna sinniit nalaaniittoq? Una qassit, 90. 108 Kunuunnguaq. Taava 90. Sinniit 90-iuvoq startnummer. Taava una Avannarleq. Pingasunik soorlu nummeqaat. 105. Aa, startnummer 105. Angerla Lundblad. Taava. Tassa aajukua apuunniuttussanngorpasipput. Aa, Kunuunnguaq tassa. Aa. Apuunniutilerput. Imminut qanittuaraapput. Qaningaarami isiginnaartut. Aammi Kaali una. Kaali. Kaalilu apuunniupput. Isiginnaartut. Nummer 2. Sinni Tobiassen, nummer 3, Karl Kleist. Ja, apuuttupajupput. Kikkunnit. Oqaluttuassaaq pissanganaq. Assut. Misigisaminnik avitseqatigiikkaangamik suut aqqutaani susimanerlutik aamma qanoq misigineq filmertuusitisaramik. Aa. Kiina isigalugu oqaluttuartut. Suu. Pikkunartassaaq. Taava tulli apuukkiartortut. Una qaamasoq. Jesper Galsø, taava aappaa Heiniunnguatsiarpoq. Aa. Naa. Jesper. 97 kinaava? Christian David Josefsen, ari. Jesper Galsø Sisimiuninngaanneersoq. Taava. Ariuvoq startnummer. Taanna. Tungujortumik una qajalinnga. Jesper. Qasertoq immaqa. Jesper Galsø. Apuulluinnalerpoq. Jesper Galsø nummer 4-nngorluni. Christian David Josefsen nummer 5-inngorluni. Taava una Heine. Heine Biilmann, taannaasoraara. Startnummer nuisuuppat. Aana. Ja, Heiniuvoq. 91. Ja, Heine Sivertsen Biilmann. Suu. Danses ila. Ujarneq 1, Sinni 2, Kaali 3, Jesper 4, Ari 5, Heini 6. Taava. Malugisaqigami. Aa. Assaalernerami. Aa. Avannarpasilaartukkut aamma ingerlaartoqarpoq apuukkiartortumik. Qajaaqaqo. Ai, aatsaat. Kunuunnguaq aana. Aa. Kinngusoornikuugaluarluni. Tassa. Ingerlaqqissimavoq. Pinngitsoornani aamma immassimassaaq qajaa taamatut kinngusoornermini. Ingerlalluarpasaqaaq taamaakkaluaq. Kunuunnguaq kinngusoornikuugaluarluni apuunnissaminut Minutsit arlaqarunnaartut atornagit apuutissaaq. Angallat tassa neqquteriasaartarneri taamatut Mali qanoq ittarsimassanerpa. Maa ukunannga aju soqutaanngillat. Soqutaanngingakkut. Samaniikkami taama sakkortooreqasitsigisoq. Soorunami ajoqutaasinnaapput taamatut. Sukkasuumik saneqqutsilluni ingammik, ukua umiatsiaaqqat silamukarnerminni ilummukartut paarlappaat. Unuunnguaq apuuppoq. Apuulluartarujoq. Unuunnguaq 20-34 ukiulinni qinnuteqarluni unammilluni. Inuusunnerusoq unammigamigit. 103. Hans Peter Poulsen, una. Aat. 103. Hans Peter Jeremiassen. Jeremiassen. Ila, Poulsen. Per Poulsen, Jeremiassen. Peqataasoq 20-34 ukiulinni. Atii qanikkami. Atuaraluarpara Poulsenitut uffa Jeremiassen. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiuninngaanneersoq aamma tassa apuukkaluttuarpoq. Maanna apuuffissaq manna qanoq ippa apuuffigalugu? Ajunngilaq. Kisianni tassa tamarmik assigiiusammik sarfaraami. Una manippasikkaluarluni sarfaq sakkortulaartukasiugami. Apuut. Okay. Hans Peter Jeremiassen apuuteriarami suli aamma apuukkiartortussaq alla. Suli marluk ingerlaarput. Imaluunniit. Una qassi. 92. Naamik. Naa. Aani apuutereerpoq. Ja, 92. Isumaqarlunga uninneraruara. Una Kujataarmiuvoq. Qaqortormiu. Uninnera-. Aruaramikku. Ja, Miki Kofod taagaruaramik. Ingerlaqqissimarput. Ingerlaqqissimarput. Maannamut ingerlaarsimalerput 46 minutsit. Taava apuukkiartortoq. Aamma qasunarsimassagami. Ilaatigut aamma tassa taamatut sakkortuumik misigisimagaanni ilaatigut qilusooqajaaneq nissuni imaluunniit timi ilaanni nillortooraannilu qaavatigut aamma sakkortoqutaasarami. Anori suilaarami. Noqartuujusattaalerlu. Kofoed apuutiliippoq. Illuanngilaq tujuuluaraannili. Ja, apu. Taava alla immaqa uniinnartoq tutsarliorsimassavarput uninniaragaat. Taannaanngilaq apuukkami. Sulimi aamma apuuttussat ingerlaarput. Sinneri nuiapput. Aqaguminngaanniit aamma tassa oqaluttooqatissaqarputit. Tassa maligiaq. Tamaaneqatigilertussaavara tassalu unammersuarnerup aamma sinnerani peqatigisussaassallugu. Uagut tikinnginnerani taartaalaarpugut. Kattuffimminngaanniit. Kaa anori superiataartupajuuvoq. Imiga. Immaqa Aqqalu imiga. Tigupallallerpoq. Assiliisut imiga annappoq. Nå. Imaammat nakkanngilaq. Imaluunniit illit una? Aqqalu. Nuinnami una kina imernerlugu massakkut. Imeruersaat ateqaqqittaarami. Kisianni takupallalaarlugu. Aa, una 104. Aa, 104. 106. Aatsaat aana Kaali. Karl Kleist. Ja. Taava paarlaassimaarput triosumut. Trionngilaq Kaali. Trionngilaq Kaali. Aa. Utertilaarusnagu. Silaarutaasallunga isiginnaarama Kaaliutittuinnanngorlugu. Aa. Aamma ajunngilaq, inuinnaagama kukkulaarsimavunga. Kaali. Kaalip nukaa aamma unammeqataavoq. Taava. Ullaat imaluunniit maanna unammipput. Malik Kleist. Aamma taanna qajartornermi aallussaqarpoq. Tassa ilaqutariikkaartaramik. Qujanartumik. Ikioqatigiittarput, arnaata akuilisaliuttarpai, arnaatalu aamma nukarleqaanniunnikuullugu. Nå. Aamma angallat. Kiukkiartornut taanna. Usseraappoq. Sisimiutippaallugu aqaguttoq. Aa. Apuulluinnalerpoq. Pakkutalik uniinnanngilaq ilaa. Ja. Pakkutalik. Kinama? Sisimiormioq. Maasinnguaq Brandt. Suli taaneqanngilaq. Ja, taava tassa ingerlaassaaq Pakkutalik, Pakkutalittaat. Kaali apuuppoq. Inuuissioriaannannguaq. Aarit. Maasinnguaq. Utaqqivarpunngooq. Umiatsiaararsortut assorsuaq qujanarput. Aamma ulapingaatsiarput. Kinngusoortuarlaqarmata. Qanoq pisariaqartiginersoq. Suu. Sarit. Suu, inersimasulluunniit angut taagaluarpataluunniit tassa assigiinnik. Paarineqarlutik pisariaqarami. Aamma imanilleqigami. Kiisami. Assiliissutit aappaanni. Uanga takusinnaasannik illersuisut ilaa aamma takuleriasaarpakka. Tikeraartunik ikiuissamaarput. Klubbeqatiminni. Unnugu tikeraartut sinnarissallutik. Immaqaluunniit killormoortarput ilai. Akisussaaffimmik tigumminnittoq holdleaderi taakkua naapeqqaassapput. Aqagumut pisussat. Taavalu ullumikkut suna pitsanngortissinnaanerlugu aaqqissuussinermi aamma aaqqissuussisut. Immikkullu taava avissaarlutik, naliliisartut immikkut, holdleaderi immikkut. Taava susassaqarfimminni pitsanngorsigassanik oqaloqatigiittarput. Taava apuuteriarpat una akissarsisitsineq? Naamik, suli oqanngillat. Aamma massakkut arfineq-pingasunut tanni pingasunngoreerami meeqqallu. Aamma ilaqarlutik innareersartut. Tamatuma nalaani. Ilimagaara aatsaat aqagu akissarsisitsineq ingerlanneqassasoq. Ukualu. Ukununnga ajorunanngikkaluarpoq massakkut suli innanngitsunut imaluunniit. Ja. Taakkua aaqqissuisut aalajangertarpaat qaqugu imaluunniit. Aqagu. Kinngusaarnernut ilanngullugit tunniutissanersut. Aamma erinisussutissat. Tassa. Taamaappoq. Taakkununnga isumalerujussuusarami ukua 14-it tikillugit ukiullit. Pisortatigoortuunngikkaluamik unammiuaartinneqartarput. Taava 15-ininngaanniit ukiullit, 14-it qulaallugit ukiullit. Pisortatigoortumik unammersuarnermut naatsorsuussaapput. Taamaakkaluartoq illoqarfikkaarnermi angusanik katerseqataasarput angusat aallaavigalugit. Peqataanermut uppernarsaatit. Suu. Taava kisitseriaatsit imaalluni kuultinnattut qassiuppat. Taassuma tulliattut sølvinnattut qassiuppat. Bronzinnattut qassiuppat. Taava kuulti amerlaneruppata taakkua kuultinnannerpaatut inissisimasarput. Aa, tassami. Katersisarput. Isiginnaartoq qimmakkaluttuinnarpalukkamik. Ipianngunalaarpulluunniit isiginagit. Takkani akiani ima eqqaassutissaq nalaani siinnaartoqangaatsiaraluarami. Massakkut soorlu marluinnanngorsimarpasittut. Maluginngilakkaluunniit. Aammami taanna isikkivigippat sinnermik. Assut. Qinnguteqaraanni taavungarujuk ima tamarmi takusinnaassavai. Aamma biilillit uunga Tele Øenimut ingerlapallariarlutik qinngusersaartarput. Taamatut silami avammut ingerlaartoqartillugu. Orsussaateqarfiup nalaanut? Suu. Anoraasuarunnaaqqikkamik ilorraallaqaaq. Kaasarfik kaaqqissinnaanngorpakka uanga. Niukka. Qanoq ima qaleriinni pingasunik qarlilerlunga. Imaallaammi paasivarput tulliani taamatut sila issappat atisasuut naammappat. Taavalu immaqatippit. Arlaqarnerulaat. Uanga aatsaavissuaq peqataagama aamma ullumikkut. Aamma. Nuilersimarpasippoq. Tassa. Nueriasaarmanuna. Kujasilaartukkut soorlu ingerlaarsimammat takusinnaasimanngikkippat. Aat. Nuileqaat. Ila taamatut kinguaattoortoqaraluartoq, Ilulissarmiut tikinngitsoortut kisianni Ilulissarmiunik peqataatitaqartoqarnera aamma nuanneq. Soorunami amerlanerutikkusunnaraluarput imaluunniit tamakkeqarusunnarnikuugaluarpoq. Qangumi misiliisussaassapput. Aqagu tikeqassapput. Aqagu iligikkaarluni kingusaartoqassaaq taavalu saaqqusersornermi aamma periartoqassaaq kingusaanngitsunik. Nalunaaqutaatigut angumerissamaarpasippaat? Unnummut paasissavarput qassinorpiaq tikissanersoq kisianni ukua Ilulissarmiut iligikkaarnermi kingusaqattaassanngikkунarput. Aqagu qanormaa takulaarlara iligikkaalernersoq aqagu. Qaamanerlunngikkukku imaluunniit ataasiakkaarlutik iluamik oqalunniassaanga una alakkalerpara. Ataasiakkaarluni kingusaqattaarneq aqagu. Taava ataasiakkaarluni kingusaqattaarnermi imaakkajuttarlutik pointeqarnerpaat iligikkaarnermi iligiittartut. Taamaattoq. Klubbi iluminni, peqatigiiffiit iluminni aalajangertarpaat. Ilulissarmiut aamma kingusaartussaat tikernikuuvoq. Taava kingusaartussaat aappaa tikissaaq aqagu. Angumersinngitsoortut itinngulaarsimassapput. Tassalu ullumikkut naatsukullaarnermi unammisoq kingulleq siunniussigaqqaanni naqatsipput ingerlaartoq Maasinnguaq Brandt. Maasinnguaq Brandt. Nuliusaq. Maasinnguaq. Korik. Assut. Taakku ingerlaartupajuuvoq. Maannakkut en time minutsillu marluk ingerlalereersimalerput aallarnerminngaanniit. Maasivisuinnaassaaq Kununnguarliaasiit. Maasinnguaq Una nuinissaa. Soorlu massakkut aamma avataama nisseriataarnerusoq. Taamarsuaq qaqorunnaarpoq. Qaqortuinnarsuunikoq. Aamma qanormaa sila qaammaqqikkiartortuusivoq. Qulisimanera annikilleqqilerpoq aasiit. Kisianni nillilaaraluartoq soorlu ulloq siulleq toraarluaripput. Suu. Taamaappoq. Aqagu aamma tukassamaarneq imaluunniit sila pitsaannginnikuugaluarami silassa malillugu aammagu taamarsuaq ajortiginianngilaq. Aa, qujanarpoq. Suu, kingusaartoqalerpat. Ilaatigut aamma sivisunarsinnaasarami arlaqartillugit. Kisianni inuk ataaseq halv time periarfissaqarpoq. Kingusaarnerminut atorsinnaallugit. Aa, inga nuisoqarpoq. Maasinnguaq Brandt apuutikutsuulerpoq. Sapernagu oqarsinnaanngulivi. Suu. Maannamut 1 time 4 minutter ingerlareersimalerput. Suppuvoq. Isiginnaariat qanoq ippasippat. Tassa inoqarluarami. Aamma nuannerpoq tapersersueqpalaarlutik qiimmassaanerat. Nuanni sila kiannerpaajunngikkaluartoq najuutikutsoorput. Meeqqanilu inersimasunilu. Meeqqat ullumikkut aamma namminerit. Tanngassimaartorpassuusimassapput. Suu, taamaappoq. Aamma ilannguit misileeqqaartut uniinnartoqarput. Immaqa tupalaarlutik. Imaluunniit arlaannik peqquteqarlutik. Aamma siallerami meeqqat aallartilermata. Siallilaarami kiannerpaajunani. Kisianni ajunngilaq. Apuuttut apuupput. Periarfissaq atorluarlugu. Ingerlapput. Immaqa nuivallaannginnerani uanga kissasserlunga arpapallalaaleruma. Uanga arlaannik oqaluttuarniarsarinnassaanga. Nuersaaneq eqqartunngiinnassavarput. Maasinnguaq Frans, Sisimiuninngaanneersoq, tikitserujoorparput, unammeqqaata. Nipaqarpunga. Nipaqarpunga. Naamik. Una nipaqarpunga. Imatut nipaaruttuunermut tamatta. Tusaannginnami. Nippappoq. Nipaqalerpoq. Unammisoq kingulleq. Maasinnguaq Frans suli tassa tikisseerujoorparput. Qatsortorlu apuutissaqaaq. Qatsuumisorujussuanngulerami. Arpakkama. Isiginnaariga imaallaat aamma takuakka. Nuanneq taakku inoqarluartorujuk. Seqineq aamma ajugaaniarpasilerpoq. Ilaatigut. Ersarissilerpoq. Akitsinni aamma isiginnaariat. Allaannginnami qissattartut imaluunniit. Soorlumi. Qissattaateqarpasikkunarput. Maajannga ingitsisoq. Isiginnaajutaa isikkivissuaq. Qatsortorsuanngoqaaq. Tassa Tommi. Seqinnililiivippoq. Seqinninnguaq. Suumita tungaanut. Fabrikki. Fabrikki nalaani pivoq taava. Uangaannguaq pivoq. Tassa. Sivisuinnarpoq. Sivisuinnarpoq nuinissaanut. Ja. Maanna 1 time 13 minutsit sinnilaarlugit piffissaq ingerlalersimalerpoq. Ingerlareersimalerpoq. Aali misilittagaqarpianngitsoq. Tassa. Tassa. Sapeeqqaaq. Nuann. Qanoq eqqarsaatigisarsimagaanni misilerusulluni tassa. Aamma meeraa qitornaa peqataagami. Perusivoq. Aap. Ii. Qujanaq. Taava uku angutit 20.934 ukiullit taamatut pakkutaqarluni unammeqataasussaalluni ruiasaarluni una aamma oqaasertaleramiuk. Anguteqatini piaralugu. Aamma pakkutalissuarmi saneqqutsinniaruit. Naa, nuu. Aajuna tassa qinaq. Yes, nuingaalersimammat. Soorlu assiliivikkut aamma nuiliivissut. Una toqqaannartooriarami. Naamik. Nuiliivippoq toqqaannartartaatigut. Qerivunga. Kaamarunna. Tassa nuipput. Ii. Yes. Yes. Nuilerpoq. Startnummer 99, 20.934 ukiulinni. Yes. Tikisartuleqaaq. Nuimmat. Qanoq pikkunartiga. Nuanneq. Taamatut misilittakkut killeqatsillugit. Unammineq plastikkimik qajartulaarnikuuvoq imaanngitsoq misilittagaqarlugu ataasiaannavillunga ima misiliinikuuvunga qattungasumik. Imarissuaq iluliarisaq. Nersornarpassuaq. Yay. Aajuna. Taali. Maasinnguaq Frantz, startnummer 99, peqatigiiffik Qajarsisimiut. Ilaasortaaffigalugu Upernaammik peqataagami. Naammassileqaaq naatsumoornini. Nuannisarsimarpasippoq. Tassa. Aamma aqqutini imaannaanngitsoq atoreerlugu apuutilerami qatsortorlu. Nuannissaqaaq. Assut aamma nuannarineqarpoq. Yeah. Yes, apuuppoq. Apuuppoq. Tuukkannanniuttuni angutini 20.934 ukiulinni inersimasuni naatsumut parrunneq naammassineqarpoq. Kingulleq apuukkami 1 time 17 minutsit missiliorlugit piffissaq atorlugu ingerlasoqareernerani. Kingulleq taamatut apuummat Naatsumoorneq naammassilluarpoq naak kinngusoortoqaraluartoq. Imatut naammassilluarpasippaat. Umiatsiaararsortut qujanaq assut. Taama tunniussaqartut imaallaat naatsumoorneq ingerlanneqarpoq. Taava kinngusaqattaarnerni taamarsuaq umiatsiaararneq ajorpoq. Puajunerulerput. Aammami uani tassami saatungitsinniittussaanni. Kisianni soorunami peqissoq. Aarit. Qanormita. Tassa. Ja. Aamma tamakkerput ilaa. Ja, tamakkerput. Aap. Tassa. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq isiginnaartut tamaani qaannat unammersuarnerini ullussiullaq Sisimiuni ingerlanneqartoq naatsumik parrunnermik aallartinneqarpoq meeqqaniit inersimasunut ukioqqortunerusunullu. Tassa tamaani Sisimiuni nuannerluinnartumik qaannat unammersuarnerat 2025 aallartinneqarpoq. Maanilu Qaanaaq Kattuffianni siulittaasup Johanne P. Tobiassen issiaqatigaara aallakaatitallu aallartinnerani Aqqalu Hans Christian Olsen aamma peqatigiitsiarlugu. Tassa aqagumiit Maligiaq Padilla tamaani aallakaatitseqatigisassaraat tassanilu aamma unamminerit assigiinngitsut. 18-iata tungaanut aallakaatitsineq ingerlattassuarput. 18. Ja, 18-iata tungaanut ingerlattassuarput. Tassa Johanna qujanaq. Uangalu qujanarujussuaq. Ilissilu isiginnaartut qujanaq ullumikkut. Qaannat unammersuarneranni aallartinnerani isiginnaarsinnaasut aqagu aamma unammersuarnermi malinnaasitsinerluta aallakaatitseqqissuugut.